Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, rov los ntsib kuv Hmoob Top 10 Channel dua ib zaug nyob rau daim video no zoo li yav tag. Phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los piav txog zaj tias yog txoj hmoo lawm txawm nyob deb npaum li cas los yeej yuav tsum sib tau xwb. Ib tsoom phooj ywg, txoj kev sib ntsib sib pom ntawm peb tej nkauj nraug, tej niam txiv, tej nkauj muam nraug nus niaj hnub no tsis yog los ntawm tej kev sib ntsib dua npees wm, tab sis yog los sib ntsib sib pom los ntawm txoj hmoo. Yog li thaum peb tseem muaj txhua yam nyob ntawm peb sab tes, thov khaws cia kom zoo zoo nawb mog. Thaum lub sij hawm muaj lus tsis sib haum siab kav tsij muab zeeg sib kho. Lub sij hawm tseem nyob ua ke kav tsij sib sib hlub, thiab thaum lub sij hawm sib ncaim lawm los ho tsis txhob sib sib tshua heev thiab mog, vim txhua yam ntawd nws yog los ntawm txoj hmoo. Tsis xav sib ntsib los yuav tau sib ntsib, tsis xav sib ncaim los thaum txog sij hawm lawm ces yuav tau sib ncaim. Tsoom mloog sawv daws, cov tib neeg uas tau nkag los rau hauv koj lub neej, tsis hais tus neeg koj hlub, tej phooj ywg, koj tej thawj coj los yog koj tus yeeb ncuab, txhua tus uas koj tau ntsib no, nws yog koj txoj hmoo yeej coj los kom tau sib ntsib zoo li ntawd. Yog li peb sawv daws sib cog mus nrhiav hej phom ntawm txoj kev uas tau sib ntsib thiab sib ncaim ntawm peb lub neej, raws li zaj dab neeg hauv qab no, tej zaum peb kuj yuav nrhiav tau lus teb los ntawm zaj dab neeg no thiab. Zaj dab neeg no muaj xws li no. Muaj ib nkawm nkauj nraug nkawd sib hlub heev li, nkawd sib tham tau peb lub xyoo nkaus. Nkawm nkauj nraug no nkawd yeej npaj siab tias nkawd yuav sib yuav kom tau. Nkawd yeej tau teem caij teem nyoog tib si lawm. Yog li no tus hluas nraug zoo siab heev li hais tias nws yuav tau nws tus hluas nkauj los ua nws tus poj niam. Tab sis thaum lub sij hawm los ze zuj zus rau lub sij hawm uas nkawd teem tseg ntawd, tus hluas nkauj txawm cia li khiav mus yuav txiv yam uas txaus siab hlo. Thaum tus hluas nraug paub tias tus hluas nkauj khiav mus yuav txiv lawm, tus hluas nraug chim siab heev li. Yog li no ua rau tus hluas nraug ntawd nws tsis noj mov thiab quaj li quaj dab lub luam yuav tuag yuav tuag li xwb. Tom qab ntawd ces cia li ua rau tus hluas nraug mob kiag lawm, txawm yuav nrhiav tsuaj dab tsi los kho los yeej tsis zoo li. Yog li thiaj li ua rau tus hluas nraug suav hnub suav yuag zuj zus xwb. Yog li no nyob los txawm muaj ib hnub, muaj ib tug saub ncig tuaj txog rau ntawm lub tsev uas muaj tus tub hluas mob mob ntawd. Nws pom tau tias tus tub hluas ntawd mob mob thiab pw rau saum lub txaj nkaus xwb. Yog li no tus saub ntawd thiaj li hais rau tsev neeg ntawd tias, kuv kuj txawj kho me ntsis thiab, sim cia kuv kho seb pab puas tau nws. Yog li ntawd tsev neeg ntawd thiaj li rub ib lub tog rau tus saub ntawd zaum ntawm sab ntug txaj ntawm uas tus tub ntawd pw. Thaum tus saub ntawd muab tus tub ntawd kuaj kuaj saib tag lawm, nws txawm hais rau tus tub ntawd tias, koj yuag heev li lawm lauj. Tab sis mas tus tub ntawd tsis xoom cai yam uas tus saub ntawd tau hais li, vim yog hais tias nws tsuas hais txog nws txoj kev tu siab thiab chim siab vim tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm. Yog li no tus saub ntawd thiaj rov qab hais rau nws dua tias, koj tsis ntseeg koj sim ntsia hauv daim iav hauv mas. Yog li thaum tus tub ntawd tig mus saib hauv daim iav, nws txawm pom nws tus hluas nkauj uas nws hlub tshaj plaws nyob rau hauv. Ib pliag zoj ces txawm ploj zuj zus mus lawm, txawm cia li pom ib thaj chaw uas muaj ib txoj kev. Thaum tus tub hluas ntsia ntsia thaj chaw ntawd, nws txawm pom muaj ib lub cev poj niam tuag pw rau ntawm sab ntug kev. Nws ntsia ib pliag, ntev loo txawm muaj ib tug txiv neej los txog rau ntawd. Nws pom lub cev tuag ntawd, nws nto qaub ncaug thiab qias heev. Nws cia li zam kev thiab dhau mus lawm. Ib pliag ntxiv rov muaj dua tus txiv neej thib ob taug kev los txog ntawd. Nws pom lub cev tuag ntawd, nws hlub tshua txog lub cev tuag ntawd, yog li no nws thiaj li hle nws lub tsho loj coj los npog rau lub cev tuag ntawd, ces nws txawm dhau mus lawm thiab. Ib pliag ntxiv thiab txawm muaj ib tug txiv neej thib peb ntawd, nws taug taug kev los txog ntawd, nws los pom lub cev poj niam tuag uas muaj lub tsho npog ntawd. Yog li no nws hlub tshua heev, nws thiaj li tau nrhiav pas los khawb khawb tau ib lub qhov av, thiab coj lub cev tuag ntawd coj mus faus zoo zoo tag, ces nws mam li mus lawm. Dhau li ntawd los ces daim duab nyob hauv daim iav hauv txawm pauv los ua nws tus hluas nkauj daim duab, thiab ho rov pauv los ua tus txiv neej thib ob daim duab. Dhau li ntawd ces maj mam ploj mus txog thaum kawg ces tsuas tshuav nws tus duab nyob rau hauv daim iav lawm xwb. Tam sim ntawd ces tus saub thiaj li hais rau nws hais tias, tam sim no koj nkag siab lawm los? Lub cev tuag ntawd yog koj tus hluas nkauj tus txiv neej uas faus nws lub cev ntawd muaj hmoo nrog nws tag ib tiam, yog li no tiam no nws thiaj li tau yuav tus hluas nkauj. Ho koj yog tus txiv neej thib ob hle koj lub tsho los npog nws lub cev, yog li no koj thiaj muaj hmoo nrog nws peb xyoos. Yog li no tam sim no twb txog peb xyoos lawm, txoj hmoo tag lawm thiaj li yuav tau sib ncaim. Thaum tus tub ntawd mloog tas li ntawd nws thiaj li hais ua tsaug rau tus saub ntawd, rov tig los tu nws tus kheej thiab noj mov txog thaum kawg nws thiaj rov qab zoo. Phooj ywg sawv daws, txoj kev sib ntsib sib pom ntawm tej nkauj nraug, tej txij nkawm, tej niam tej txiv thiab tej nkauj muam nraug nus, nws tsis yog lwj npaam wm, tab sis mas nws yog txoj hmoo. Txog thaum txoj hmoo tag lawm ces txawm tsis xav sib ncaim los yeej yuav tau sib ncaim yam uas tsis muaj dab tsi yuav los txwv tau. Yog li no thov peb sawv daws rov nug peb tus kheej tias, lub sij hawm uas thaum peb tseem nyob ua ke no, peb tau ua zoo rau peb cov neeg lawm los tsis tau? Vim tias yog txog hnub sij hawm sib ncaim lawm ces, txawm koj yuav muaj nyiaj ntau npaum cas, koj yuav muaj hwj chim yuav muaj a naj npaum cas los koj yeej hu tsis tau rov qab los li. Yog li sib sib hlub zoo dua vim peb tsis paub tias peb yuav sib ncaim hnub twg nawb mog. Yog hais tias nej nyiam peb cov video thiab no thov pab nias like thiab nias subscribe pub rau peb thiab nawb, ua tsaug ntau os.